Buonasera, io vai in immens piacere, was ihr unterlaut. Das ist Romanisch, das ist meine Muttersprache. Es ist sehr nah beim Französischen, aber leider ist es zu wenig gut, dass ich einen Vortrag auf Französisch halten kann. Dafür ist Pierre Frey da, er macht die Übersetzung und was er sagt, stimmt. Il prétend que nous autres francophones devrions comprendre le romanche en raison d'une proximité qu'il fantasme un tout petit peu. Mais il faut comprendre que je lui ai expliqué que j'avais été maître d'allemand au Collège des Grandes Communes au Petit-Lancy et que le public genevois était un peu rétif à la langue allemande. Also es freut mich sehr, dass ich hier über meine Erfahrungen als Architekt reden kann, oder nicht nur als Architekt, sondern als lebender Mensch. Ich lebe in Frieden, in diesem romanischen Dorf. Es hat viel weniger Leute, als was es hier hat. Ich habe dort ein Büro und bin jede Woche in Zürich. Ich pendle zwischen zwei Welten. Il vous salue, se réjouit d'être ici pour parler de sa pratique. Il affirme en premier lieu ne pas faire une architecture meilleure ou moins bonne que les autres, mais simplement une architecture différente. Sa pratique est pendule entre le village de Vrien où il travaille et Zurich où il enseigne. Andres Comte Sponville sagt, ein französischer Soziologe, man besitzt immer nur, was man erhalten und verarbeitet hat, was man durch andere und gegen sie geworden ist. Und Vrien hat mich zu dem gemacht, was ich bin. Vrien hat mich beeinflusst. Vrien ist ein Teil meiner Kultur. Es ist kein Projekt Vrien für mich, sondern eine Art zu leben. Und es dauert so lange, wie es dauert. Il commence par citer André Comte-Sponville, qui dans Petit traité des grandes vertus pose qu'on ne possède jamais que ce qu'on a élaboré, qu'on a affirmé face à autrui et qui nous a construit. Il affirme donc que Vrien a fait de lui ce qu'il est, un lieu de l'interprétation et de l'exercice, de l'essai et de l'expérience. Et au fond, c'est le fond de son activité qui dure depuis 25 ans et qui est lié au fait que les agriculteurs de la vallée sont restés dans leur village et que c'est ça qui fonde sa culture. Ich zeige zuerst einmal, was ich in Vrien gemacht habe. Es sind Versuche, das Leben für mich und für andere ein bisschen erträglicher zu machen. So verstehe ich das Bauen. Son ambition est de rendre la vie un peu plus supportable pour lui-même et pour les autres. C'est dans cet esprit qu'il interprète l'acte de bâtir et qui va nous montrer un certain nombre de réalisations qu'il a construites à Vrien. Das ist der Ort hier. C'est le village. Da hinten lebe ich an diesem kleinen Ort. Il vit dans le village qui est au fond de la vallée. Da habe ich ziemlich viel gebaut. Diesen Dorfkörper wollte ich ziemlich kompakt halten. Ställe, ein Schulhaus und vieles mehr. Il a beaucoup construit dans le village lui-même. Il a contribué très fortement, d'ailleurs, à l'aménagement du territoire et à la densification du cœur du village. Et en particulier, il a induit comme maire une politique foncière qui a évité l'éparpillement des constructions. En haut, vous avez l'école, en bas l'église et la Stuva dei Morts que vous verrez après. Und auch schön, auch diese Straßen konnten wir bauen. Es gab ja eine Mechanisierung in der Landwirtschaft und die Bauern brauchten bessere Straßen. Also haben sie so gut wie möglich eingefügt in die Topographie. Cette inscription dans la topographie est aussi liée au fait que pendant de longues années, il a été vice-maire du village, qu'il a conduit l'aménagement routier, la desserte des alpages. Et le projet, il faut vraiment le comprendre comme un projet territorial. Hier sieht man auch sehr schön die alten Terrassierungen. Das waren Acker, die sind heute zum Teil verschwunden. Heute wird es ganz anders bewirtschaftet. Il montre les traces résiduelles de l'agriculture en terrasse qui ont survécu malgré que maintenant le
territoire est exploité et géré différemment. Da kann man es verstehen, wenn man sagt, Landschaft ist ein Konstrukt. Cette image exprime précisément l'idée que le paysage c'est un paysage construit. Das ist das alte Dorf. Le centre du vieux village. Das sind neue Ställe, die wir gebaut haben für Bauern, die größere Ställe brauchen. Wir haben eine kompakte Einheit gebaut. Wir wollten nicht die Ställe irgendwo bauen, sondern so kompakt wie möglich. Au premier plan des étables modernes, l'image est prise au téléobjectif et elle écrase le champ. Das ist der Strickbau, das Schichten von Hölzern, von Massivhölzern, das war im Alpenraum sehr stark verbreitet und in den letzten Jahren wurde das natürlich durch andere modernere Konstruktionen abgelöst. Il construit donc presque systématiquement en madrier assemblé horizontalement. Il faut peut-être juste traduire le terme Strickbau, ça vient du verbe stricken, qui est tricoter, littéralement les madriers assemblés tel un tricot. Et c'est le mode de construction traditionnel qu'il a réinterprété et sur lequel il s'est enclenché en quelque sorte. Der Strickbau ist viel mehr als nur ein Konstrukt, das sind sozioökonomische Zusammenhänge. Es wird durch das eine Wertschöpfungskette erreicht, die Leute können mit dem umgehen und das hat eine völlig andere Bedeutung als eine andere Konstruktion. Il explique que le tricot n'est pas seulement technique des pièces de bois qu'on assemble, mais c'est aussi le tricot des implications sociales, c'est-à-dire des entreprises, des métiers que vous faites travailler pour mettre en œuvre le bois local. Et le fait de construire avec les matériaux du lieu selon une technique traditionnelle qui fait évoluer, crée une chaîne de valeur locale qui ne peut pas exister si vous importez les matériaux. Vielleicht versteht man am Strick besser mein Ansatz als Architekt, wenn ich sage, Bauen ist Leben und die Norm des Architekten. Und wer das vergisst, verfällt in die Beliebigkeit. J'ai pas vraiment suivi. Ich habe nicht mitgemacht. Hast du gesagt schon? Ich habe nichts verstanden. Bauen ist Leben und das Leben ist die Norm des Architekten. Wer das vergisst, verfällt in der Beliebigkeit. Voilà, construire c'est vivre, c'est ce qui qualifie le rôle de l'architecte et celui qui oublie ça tombe dans l'arbitraire au fond, dans le caprice. Das sind Versuche des Strickbaus. Das eigentliche Wesen des Strickbaus ist die geschlossene Zelle. Voilà, la construction en madrier, forcément, vous avez une longueur qui est presque toujours la même, provoque une construction de cellules qui ont toujours des mêmes dimensions, donc force l'architecte à étudier des systèmes d'agencement typologique. Ich mag Typologien. Das Spiel zwischen Typus und Topos ist, glaube ich, das, was Architektur ausmacht. Il est très intéressé par ces questions typologiques. Le jeu entre la typologie et les valeurs et les matériaux du lieu est au cœur du dispositif qui fait son métier d'architecte. Das sind so die ganz ersten Bauten, Zweizellen, Häuser, Vierzellen. So hat es sich dann weiterentwickelt. Wir haben mit der Zeit eine andere Methode entwickelt, in Zellen gedacht. Hier Raum, Zwischenraum. C'est un développement des typologies qu'il a expérimenté dans le sens chronologique du haut vers le bas, avec l'introduction à partir de l'avant-dernier registre de beaucoup d'espaces intermédiaires. On retrouvera cet argument à la fin. Und dann plötzlich habe ich gemerkt, dass man mit dem Strickbau auch wie ein Bildhauer denken kann. Man kann es formen. Il a découvert que la construction en madrier permettait une démarche analogue à celle du sculpteur qui procède par addition de matériaux. Da mag ich die Skulpturen von Edoardo Chillida. Bei ihm hatte man das Gefühl, dass was er ausgeholt hat, ist fast dichter als die Materie selber. Nicht. Vom Edoardo Chillida.
Der spanische Bildhauer, der hat so Räume ausgehöhlt und der Luftraum ist fast dichter als die Materie. Il cite un sculpteur espagnol qui a travaillé par soustraction de matériel en taillant des pièces et qui a constitué des intérieurs qui sont presque plus denses que la matière extérieure. So sehen die Häuser dann aus. Ça, c'est une des maisons terminées. Das ist ein Haus im Wallis, ähnlich. Die Walliser sind ein bisschen anders, aber ähnlich. Le même principe, mais construit en Valais. Das ist der Innenraum so aus einem Material gedacht, wie ausgehöhlt. Am liebsten habe ich ein Material. Il voit l'espace intérieur qu'il a construit ici comme s'il l'avait en réalité creusé, travaillé par soustraction. So sehen Ställe aus im Frieden, größere Ställe für Bauern. Ça, c'est les étapes que vous avez vues frontalement tout à l'heure. Eine Metzgerei, die Bauern konnten hier ihre Tiere schlachten. Wir konnten verhindern, dass die Tiere zu weite Transporte gehen müssen. L'atelier de boucherie est installé localement pour réduire les temps de transport du bétail. Geißen halt, das sind Geißen. Geißen, das sind diese kleinen Tiere, das ist der Geißenbock. Der schmeckt ein bisschen. L'élevage des chèvres qui nécessite évidemment un bouc et il paraît qu'ils sentent mauvais. Ich hab versucht mit meiner Politik, als Architekt ist man auch Politiker, muss man eigentlich sein, auch die Geißenhaltung in diesem Ort ein bisschen zu fördern. Voilà, alors quand on fait l'architecte, on doit nécessairement s'engager d'une certaine manière politiquement. Et il y a en effet dans cette vallée toute une politique de promotion de l'élevage caprin. So eine erhabene Landschaft. Das ist nicht schön, das ist erhaben, das ist nicht gefällig. Erhaben. C'est le paysage sublime qui entoure l'ensemble de la démarche et qui lui sert de coulisse. Ein Schulhaus, eine Turnhalle, eine Gemeindehalle. La salle de gym annexe de l'école des années 50 qui est en même temps salle polyvalente communale. Der Innenraum dieser Halle, da haben wir ein spezielles Tragsystem entwickelt mit Jörg Konzett. Système des fermes imaginé par Jörg Konzett. 5 planches agrafées, l'ensemble sous-tendu par les éléments verticaux, forme une ferme extrêmement légère et économique. Wir haben zuerst das Tragsystem entwickelt, aus dem ist dann die definitive Form entstanden des Gebäudes. Ich konnte zum Beispiel die Fenster nicht hier auf dieser Ebene setzen, sonst hätte ich da oben den Anschluss ja nicht lösen können. Ich mag, wenn Form und Konstruktion gleichzeitig gedacht werden. Il explique qu'avec Jörg Konzett, ils ont imaginé la structure avant d'avoir réglé complètement l'espace et les façades, ce qui explique que la structure se rattache aux poteaux verticaux, mais qu'ensuite le vitrage, les fenêtres et la façade s'est déporté sur l'extérieur. Et c'est au fond à ce moment-là qu'il a fait le geste d'architecture, de la conduite de la lumière, le réglage de l'espace. Vielleicht ein bisschen im Sinn vom Bricolage von Levi Strauss. Er sagt, der Bricoleur hat nur eine bestimmte Art Werkzeuge, er hat nur eine bestimmte Anzahl an Materialien und mit dem versucht er etwas Gescheites zu machen. Also der Bricoleur ist ein bisschen ein Alchemist. Der Alchemist will alles zu Gold machen. Il cite Lévi-Strauss, là j'ai eu le temps de chercher sur Internet. Le bricoleur est apte à exécuter un grand nombre de tâches diversifiées, mais à la différence de l'ingénieur, il ne subordonne pas chacune d'elles à l'obtention de matières premières et d'outils conçus et procurés à la mesure de son projet. Son univers instrumental est clos et la règle de son enjeu est de toujours s'arranger avec les moyens du bord. Also die Haltung war die, wenig Materialkosten, viel Intensität in der Umsetzung, in der Arbeit. Dadurch entsteht Arbeit am Ort, es entstehen Differenzen, es wird Baukultur generiert. Alors là, clairement, il y a une option
en application, qui est de choisir un système constructif qui génère un maximum de temps de travail spécialisé sur le lieu, donc que l'argent reste dans la vallée concrètement, et voilà, c'est tout. Ein Umbau, ein Weiterbauen an einem bestehenden Haus, Transformation et agrandissement d'une maison existante à Vrine, eine Telefonkabine, cabine téléphonique, ein Aufbahrungsraum für verstorbene Menschen. Das war bisher mein allerwichtigstes Projekt. Da konnte ich alle meine Erfahrungen auf der sozialen Ebene, auf der kulturellen Ebene wirklich ausloten. Il va parler de la maison des morts. L'image en fait montre un détail du parvis de l'église. Les crânes sont en frontispice de l'accès à l'église. Das sind echte Köpfe, das sind keine Trappen. Ich jure qu'ils sont vrais. Menschen, das waren Menschen. Die Leute wollten im Frühjahr einen öffentlichen Aufbahrungsraum. Bis jetzt waren die Toten daheim aufgebahrt. Das ist der Sarg meines eigenen Vaters. Ich habe das alles durchgelebt. In dieser Zeit, wo ich den Aufbahrungsraum geplant habe, sind meine Mutter und mein Vater gestorben und sie wurden daheim aufgebahrt. Alors il faut se rendre compte que pendant la période où l'architecte conçoit la maison des morts qui doit prendre place à l'entrée du cimetière, est survenu le décès respectivement de son père et de sa mère, et il a dû conduire la pratique traditionnelle de la veille des défunts à la maison. Ich wollte diese Änderung nicht verhindern. Ich wollte einfach, dass die Leute darüber nachdenken, was das bedeutet, wenn die Toten ausgelagert sind. C'est le moment où dans le village on se pose la question et on se rend compte que cette veillée des morts à la maison ne peut plus se continuer indéfiniment parce qu'il y a eu trop de changements, mais qu'en même temps personne n'est encore vraiment prêt à délocaliser cette activité en dehors du foyer et l'établir dans un lieu public ou anonyme. Et ça pose les termes du sujet d'architecture. Der Tod ist immer ein öffentliches Ereignis im Dorf. Du kommst an dem gar nicht vorbei, wenn jemand stirbt. Le décès d'un membre de la communauté est clairement un événement public auquel personne ne peut se soustraire. Si un membre de la communauté meurt, vous ne pouvez pas passer à côté du fait qu'il vient de mourir. Und wenn man mit dem Tod sich beschäftigt, dann spürt man, Tod ist eine Faszination, Tod hat eine magische Schönheit. Man muss aufpassen, wenn man diesen Begriff Schönheit braucht, aber es ist unglaublich. Et cette présence de la mort dans la réalité de l'existence possède, selon lui, une fascination et une beauté propre. So sieht das Haus aus, außerhalb des Friedhofes, zwischen profan und sakral. La maison des morts est sur la droite, vous avez l'église et son cimetière. Le cimetière est autour de l'église. Et la maison des morts fait l'articulation entre l'espace consacré et l'espace de la vie quotidienne. Es wurde hier wie ein neues Glied in der Hierarchie des Dorfes eingefügt. Au fond, il introduit dans le village une véritable charnière entre ces espaces qualifiés. Michel Foucault würde das bezeichnen als ein Raum der Heterotopie. Heterotopie heißt andere Räume, außerhalb des Alltages, des Wohnens und Arbeitens. En suivant le vocabulaire de Foucault, on pourrait dire que c'est un espace hétérotopique qui condense au fond le changement de comportement dans un ou dans l'autre espace. Das ist der Grundriss hier. Im Erdgeschoss wird der Tote aufgebahrt, es gibt einen Zugang. Le rez inférieur avec à gauche l'entrée. Es gibt einen Zugang von oben. Il y a un accès supérieur qui donne directement soit sur le côté puis un troisième sur le cimetière. Hier kann man Kaffee trinken und über den Toten diskutieren oder auch lachen, Freude zeigen. Es ging eigentlich darum, vom Anfang an, ich wollte einen Raum bauen, wo man auch hingeht, wenn niemand verstorben ist. Also die Verdrängung des Todes wollten wir ein bisschen
À l'étage aus dem supérieur, Weg il gehen. a introduit une petite cuisine et une véritable chambre pour se tenir. Les portes sont assez lourdes et hermétiques et on peut isoler l'espace supérieur, dire du bien ou du mal du mort. Et l'idée est aussi que la maison des morts puisse être un endroit où on pourrait se rendre pour se réunir, même s'il n'y a personne à ensevelir. Ihnen ist das Haus mit Schellack behandelt. Schellack ist ein wunderbares Material, das man früher brauchte für Möbelbehandlungen. C'est un vernis de luthier qui a été utilisé, un copal de luthier qui a été utilisé pour revêtir l'intérieur, alors que l'extérieur a été blanchi avec un mélange de chaux et de caséine. Das vom Friedhof aus, außen ist es mit Casein behandelt. Casein ist eine Mischung aus Essquark und Kalk. Kalk gibt die Farbe, Essquark, Quark ist das Bindemittel. Habe ich schon übersetzt. Okay. Was habe ich vom Frieden gelernt? Man erfährt immer etwas im Leben. Ich musste lernen, mit relativ einfachen Mitteln etwas zu machen, das für die Menschen stimmt. Und oft haben wir auch bewusst auch die Begrenztheit gesucht. Also das Neue, das dazu gekauft wurde, das war wie etwas Edleres. Il se pose chaque fois, après chaque objet qu'il présente, il dit qu'est-ce que j'ai appris de Vrine. Alors c'est un paradoxe, c'est de faire quelque chose qui est précieux avec des moyens extrêmement limités. Das Dorf hat sich verändert in den letzten Jahren, innen und außen. Die Welt hat ja auch Einfluss auf Vrien und die Peripherie reagiert viel sensibler auf äußere Einflüsse. Les changements intervenus dans la société s'exercent évidemment aussi à Vrine et la périphérie est très sensible à ces influences, beaucoup plus qu'on pourrait le penser. Also ich würde sagen, was ich vor 20 Jahren angefangen habe, das wäre heute fast nicht mehr möglich. Die Welt verändert sich so schnell. Die Menschen auch. Il affirme que ce qu'il a réussi à faire il y a 20 ans serait pratiquement plus possible aujourd'hui en raison du changement des mentalités et de la vitesse avec laquelle l'accélération des changements et leur impact sur la société. Das ist das Kloster Disentis, ein anderes Projekt. En arrière-fond, vous avez le couvent de Disentis. Hier wollten wir einen anderen Bildungs- und Erfahrungsraum für junge Leute aktivieren. L'objectif, c'est d'avoir un nouvel espace de formation et d'habitation pour des personnes jeunes scolarisées. Die Elemente waren die Abtei, das Kloster, die Klosterschule und der Klosterhof. Il y a 3 éléments qui entrent en ligne de compte. Le couvent lui-même, l'école du couvent, le couvent, donc les pères tiennent classe, plus la ferme du couvent. Donc c'est les bons pères, les jeunes élèves et les vaches. Und diese 3 Glieder wollten wir zu einem vielfältigen Bildungs- und Erfahrungsraum für junge Menschen machen. Also auch die Landwirtschaft ist etwas Großartiges für Erfahrungen. Et l'idée, c'est de considérer, de lier ces 3 facteurs pour résoudre plusieurs problèmes et les lier par l'architecture. Das ist das neue Haus. Das Kloster ist 1400 Jahre alt. Le couvent a 1400 ans et vous avez au milieu la maison d'habitation pour les jeunes filles qui sont élèves des bons pères. Ein Haus für Mädchen. Schon gesagt. 4 Geschosse, 4 étages. die zählen hier, die Les Schlafräume, cellules d'habitation privée, der Gemeinschaftsraum l'espace collectif au und milieu, schaut immer in einer anderen Richtung. toujours à chaque étage orienté Das différemment. gibt einen Zugang von außen zu jedem Geschoss. À chaque Hier, étage, en raison de la pente, vous avez un accès depuis l'extérieur. hier, da. Ich muss nicht mit dem Lift raufgehen. Wenn ich da reinkomme, dann sehe ich in einer bestimmten Richtung und weiß genau, ich bin im richtigen oder im falschen Haus. Et le fait d'avoir l'orientation quand vous entrez dans la maison à quelque étage
vous permet d'identifier le fait que vous êtes bien chez vous et pas chez celui du dessus ou du dessous. Es ist verboten, den Buben das Haus zu betreten, aber es gibt Schleichwege, sie kommen irgendwie rein. Il y a des passages dérobés qui permettent d'obvier au fait que l'accès est interdit aux jeunes gens. Das ist der Körper in der Mitte, hier. C'est l'élément central. Da ist ein Raum drinnen zum Sitzen, die Mädchen kuscheln da drinnen, es ist warm, es ist beheizt. L'endroit est chauffé, c'est un lieu convivial au centre du dispositif. Die Treppe hier, die da L'escalier est hinten toujours juste dessous geht, hinten eine kleine Küche. la maquette. Derrière, il y a une cuisine. Das ist der Treppenkorb, wir mussten ein Modell bauen, sonst hätte der Baumeister das niemals hingebracht. Pour expliciter le projet aux entrepreneurs, ils ont construit le modèle. Das Zimmer des Mädchens, sie sitzen in diesen Nischen, das Thema war Fensterplatz. Fensterplatz ist etwas anderes als Fensterbild. La niche à la fenêtre, c'est autre chose que le découpage des vides et des pleins ou des ouvertures. Et ces fenêtres sont toutes en niche, avec les grands meneaux en bois au milieu. Die Fensterplätze sind auch die besten Räume im Haus. Et le Fensterplatz, enfin c'est la niche à la fenêtre, c'est le meilleur espace de la maison. Heute konzentriert sich alles halt auf Fensterbilder. Alors que les façades et les fenêtres sont des vides. Und die Leute hatten, das war ein Wettbewerb, das C'est le résultat d'un concours. Und dann hatten die Mönche ein bisschen Vertrauen zu mir und haben gesagt, willst du den Stall bauen? Alors l'élément suivant de cette trilogie, c'est d'avoir accepté le mandat de construction de l'écurie. Wir haben einen sehr großen Stall gebaut, man kann hier drüber laufen und man sieht die Tiere, man stört sie nicht beim Fressen. Also das Beobachten, die sensitive Wahrnehmung. L'accès se fait quand on accède au site par en haut et vous avez une passerelle qui fait toute la longueur. Il y a 80 ou 120 postes pour les vaches. Et vous ne dérangez pas le bétail en train de manger et de ruminer. Und als letztes konnten wir noch einen Produktionsort bauen, eine Käserei. L'écurie, la traversée de l'écurie débouche sur la fromagerie. Das ist die Käserei und hier unten im Boden sind die Käsekeller. Vous avez la fromagerie et chaque fois en retrait, tout dans l'image précédente, oui, ici sous la colline, les caves à fromage, les caves d'affinage. Die Idee war, Räume zu bauen, in denen der Käse reift ohne Technik. L'idée, c'était d'avoir des caves d'affinage sans technique de ventilation ou de réfrigération. Um diese Bogenarchitektur, hier gibt es eine organische Luftumströmung. Käse, La forme de l'arche permet la convection de l'air. Käse hat nicht gerne, wenn die Luftbewegungen zu schnell sind. Und hier gehen sie langsam vor sich. Le fromage a besoin que la circulation d'air, la convection soit lente, sinon il se dessèche. Gut, was habe ich von dies gelernt? Die Theorie von Lefebvre. Lefebvre sagt, es braucht 3 Dinge, damit ein Ort ein guter Lebensort wird. Es braucht eine Produktion von Produkten. Daraus entsteht eine Produktion von Wissen, weil nur aus Machen entsteht Erfahrung. Und als drittes entsteht eine Produktion von Bedeutung. Und Cassirer sagt genau das Gleiche. Er sagt, wenn Architektur mit Bedeutungen gekoppelt wird, dann entsteht Kultur. La question « Qu'est-ce que j'ai appris à Dicentis ?» Il commence par citer Henri Lefebvre de la production de l'espace, la production de produits, la production de savoir et la production de valeurs sont liées organiquement. Et le philosophe allemand Ernst Cassirer ne dit pas autre chose quand il dit « L'objet de la connaissance est abordé comme un tissu de relations ». Ein anderer Ort, auch ein kleiner Berg, ein kleines Bergdorf. Hier ging es darum, ein Gasthaus zu bauen. Und wir wollten mit diesem Gasthaus die Gemeinschaft wieder zusammenbringen im Dorf.
un autre village d'une vallée des Grisons où le projet de construire une auberge a permis de matérialiser la volonté de redonner un ensemble et une cohérence au village. Das ist ein altes Haus und hier haben wir da hinten neu gebaut. Ils ont reconstruit assez profondément, restructuré profondément une ancienne maison. Das ist alt, 3 Geschosse und hier der Neubau. Über 2 Geschosse. Unten die Küche, ein Gasthaus und oben ein Saal. Cuisine, auberge au rez-de-chaussée, Das ist en haut une salle. Das ist der Aufgang, die Treppe. Für L'escalier mich d'accès. war es wichtig, hier die Treppe, die führt zur Topographie des Brunnens. Das ist übrigens der größte Holzbrunnen Europas. L'escalier sert d'élément de liaison pour donner du sens à la topographie du lieu. Il signale en passant que vous avez là le plus grand fontaine en bois d'Europe. Und um diesen Raum zu aktivieren, sah ich eigentlich nur darin, die Treppe muss da runterführen. Das funktionierende Element kann diesen Raum erschließen. Cet escalier est stratégique pour lier et donner de la cohérence à ces différents espaces et les articuler correctement. Das ist ein Modell. C'est une maquette. Modelle sind oft schöner als Häuser. Il dit que les maquettes sont souvent plus belles que les maisons. Nicht immer. Pas tout Das ist ein Modell vom Saal. Hier ist der Saal schöner geworden als im Modell. Aber hier bei der Treppe nicht, darum zeige ich nur das Modell. Il prétend que dans l'escalier, la maquette est mieux que l'escalier réel, alors que dans la salle, elle est mieux sortie que la maquette. Ich mag abstrakte Modelle, dann kann man damit arbeiten, man sieht, was sich verändert. Wenn es zu präzise wie Renderings, dann hat man das Gefühl, das ist die Realität, das ist die Wirklichkeit, das ist das Ende. Und hier kann ich wunderbar etwas abschneiden oder dazufügen. Il souligne l'importance du caractère d'abstraction que conserve la maquette et affirme que si la maquette a trop de caractéristiques réalistes, on perd au profit de l'anecdote la lecture du principe. Die Bauherrschaft wollte hier ein großes Panoramafenster und Le ich nicht. client voulait une fenêtre panoramique. Ich wollte diese Gleichmäßigkeit, um sie zu überzeugen, haben wir dieses Tanzbärchen da innen gestellt. Ich habe gesagt, wenn ich tanze mit meiner Partnerin und an diesem aggressiven Licht vorbeigehe, dann sagt sie, wo bist du? Also, damit das Ereignis funktioniert, braucht es ein gleichmäßiges Licht. Es braucht eine Ablenkung des Gift. L'image des danseurs a permis de contester l'idée de la fenêtre panoramique en disant si nous dansons devant cet immense trou et la lumière qu'il procure, ma partenaire va finir par me demander où je suis. Et c'est pour ça qu'il préfère l'alternance de l'ombre et de la lumière pour identifier l'espace. Die Frage von Atmosphäre ist natürlich immer wichtig in der Architektur, aber für mich geht es nicht darum, nur Atmosphäre zu machen, sondern es stellt sich die Frage, welche Atmosphäre. Und ich glaube, innerhalb eines bestimmten Kulturkreises gibt es für bestimmte Nutzungen bestimmte Atmosphären. Also für die Totenstube wollten wir eine spezifische Atmosphäre, für diesen Tanzlokal eine völlig andere. Au fond, il dit que l'atmosphère d'un espace signifie en elle-même et que pour la Maison des Morts, il convenait une certaine atmosphère et évidemment pour une salle de danse, une toute autre. Man weiß ja nie genau, wie Atmosphären entstehen, ob sie auf uns zukommen oder ob wir etwas hineingeben. Also die Atmosphäre ist immer das Wechselspiel zwischen Objekt und Subjekt. On ne sait pas très bien comment les atmosphères se constituent. Elles finissent par être un échange de relations entre l'objet et le sujet. Et on ne sait pas si c'est l'espace qui agit sur le sujet ou inversement. Mais en tout cas, les deux paramètres doivent être tenus compte. Ich sehe aus diesem Fenster immer andere Bilder und die kommen auf mich zu. Voilà les fenêtres telles que réalisées qui procurent toujours des images différentes qui s'adressent à nous. Die wirken wie Resonanzkörper. Ils forment comme des caisses de résonance. Lies Bruno Latour, das Parlament der Dinge.
le Parlement des choses de Bruno Latour évoque cette problématique. Ein Angelpunkt zwischen Saal und Außenraum. La salle ouvre sur un espace intermédiaire qui est ni dedans ni dehors. Unter dem Gasthaus der Zugang zum L'accès au Gastraum restaurant mit einer speziellen Akustikdecke. avec les dispositifs acoustiques dans le plafond. Das ist der Raum für die Einheimischen. C'est la salle d'auberge pour les gens du lieu, les indigènes. Man muss Bilder anschauen und die spüren, was das wesentlich ist. Ein Bild von David Tenier, das Wahnsinnige an diesem Bild ist, ich weiß nicht, was Mensch und was Mobiliar ist. Es kommt fast zusammen. Dans ce tableau de David Teniers, il considère qu'il est finalement devenu très difficile de distinguer le mobilier des figures, des personnages. Das ist die kleine Gaststube für die Einheimischen mit 2 Stammtischen in den Ça, Ecken. c'est la chambre, donc la Gaststube pour les indigènes avec 2 tables de Stamm. Wir hatten provoziert und gesagt, es braucht einen Stammtisch für Frauen, eins für Männer. So. Provocativement, ils ont proposé une table de Stamm pour les femmes, une pour les hommes. Und dazwischen gibt es eine Säule, für die musste ich kämpfen. Die hätte man auch wegnehmen können, aber ich wollte sie. Die schafft irgendwie Distanz und Nähe. Sie ordnet das Leben innerhalb dieses Raumes. La colonne a été l'objet d'une bataille. Statiquement, il était possible de l'évacuer et il s'est battu pour la garder parce qu'au fond, sans en avoir l'air, la colonne opère la ségrégation des 2 parties de la salle. Das sind die alten Räume. Les anciennes chambres. Ja, eine Räucherkammer. Hier wurden Le früher fumoir Würste. traditionnel où on fumait les saucisses. Und das gibt es in diesem Hotel, so ein Raum. Das finde ich großartig. Ils l'ont laissé tel qu'il est, bien qu'il ne serve à rien. Auch Heterotopie. Et évidemment aussi créant cette distance. Gut, was habe ich vom Valendas gelernt? Wir haben etwas probiert. Wir haben gesagt, am Anfang steht das Ereignis. Wir haben uns gedacht, was soll sich ereignen in diesem Raum? Und damit das Ereignis funktioniert, braucht es Menschen, die sich beteiligen am Ereignis. Und auf der anderen Seite brauche ich eine bauliche Struktur, die dieses Ereignis tragen kann. La leçon de Valendas, c'est que d'une part, il y a les éléments matériels et d'autre part, il y a la communauté avec laquelle on travaille et comment se traduit spatialement la rencontre et ou inversement, quel espace surgit de la rencontre de ces personnes. Ich glaube, Architektur kann eine Relevanz haben für das Leben. Ça peut avoir une signification pour l'existence. Wenn wir offen sind, Architektur darf nicht nur autonom sein, es muss autonom sein. L'architecture peut avoir légitimement son autonomie en tant que discipline, mais doit éviter d'en prendre trop. Aber sie darf auch nicht den strengen Ruf allzu sehr nach sozialer und ökologischer Verantwortung nachgehen. Inversement, elle ne doit pas se précipiter à la complaisance aux arguments écologiques et sociaux. Das haben wir an der Biennale ein bisschen gesehen. Ich bin nicht so sicher, ob das gut geht. C'est un des travers qu'on a observé à la dernière biennale, où tout était très bien pensant, et il n'est pas très sûr que c'est la voie à suivre. Et au fond, il y a une forte revendication à ce point extrêmement délicat pour qu'à la fin, ça soit de l'architecture. Also wenn wir Architektur als Kultur wollen, dann müssen wir das Zwischenmaß finden zwischen Autonomie und das Eingehen auf diesen Themen, die heute relevant sind, wie Ökologie oder Soziologie. L'architecture se profile dès lors vraiment comme une culture qui est capable d'équilibrer ses éléments, ses besoins, continuer de s'affirmer, être respectueuse de l'environnement et tenir un compte décisif des besoins des usagers. Und das braucht eine Dialektik zwischen Utopie und Realität. Wenn ich nur Realist bin, dann ändert sich nichts. Wenn ich nur Utopist bin,
dann bin ich arbeitslos. Ça demande une dialectique entre réalisme et utopie. Si je suis simplement utopiste, j'ai pas de boulot, et si je suis uniquement réaliste, je fais rien de valable. Also zuerst utopisch denken mit der Idee, dann kommt man dann schon zu diesen Realitäten zurück. Cependant, de garder présent à l'esprit la représentation mentale de l'utopie, on finit par arriver à une mise en pratique utilisable. Für mich gibt es 3 Punkte, die wichtig sind in der Architekturdenken. Das Kosmopolitische als Gegensatz zum Globalen. Kosmopolis heißt eigentlich den Fokus ganz auf das Spezifische gerichtet, aber mit dem Wissen, wie der Kosmos einigermaßen funktioniert. Il évoque cette question d'une cosmopolis et une manière globale de penser sous l'aspect de la mise en œuvre locale. Ich glaube, es braucht auch Grenzen in der Architektur oder in der Kultur. Ich mag kulturelle Unterschiede und für das braucht es Grenzen, aber keine Angst. Ich bin nicht ein Freund von Trump. Also ich denke Grenzen ganz anders. Grenzen, die nicht als Nationalstaaten definieren, sondern vielmehr die spezifischen Eigenschaften einer bestimmten Situation zeichnen oder kennzeichnen. Il évoque la question de, je dirais plutôt limite que frontière, qui consiste à identifier les caractères spécifiques d'un environnement social, non pas pour opérer une ségrégation, mais pour essayer de comprendre en quoi il se différencie des autres. Also die Stärken von kulturellen Differenzen, das ist mein Ziel, oder auch von architektonischen Differenzen. La mise en évidence des différences culturelles permet de trouver des expressions architectoniques correspondantes et pertinentes. Das ist nicht ganz konfliktlos. Man braucht, oder notwendig ist natürlich der Respekt von der Andersartigkeit oder vor der Andersartigkeit. À la base, il y a le respect de l'autre manière d'être ou de la manière d'être des autres. Toute l'affaire ne va pas sans être éventuellement conflictuelle. Aber wenn wir fähig sind, das Gespräch zu führen, so im Sinne eines Widerstreites, dann werden wir auch zwischen unterschiedlichen Positionen das Gemeinsame erkennen. Und das ist das Zündende. Il évoque la dialectique de ces conversations éventuellement contradictoires dont peuvent émerger une nouvelle réalité construite collectivement. Ich habe dann 5 Thesen entwickelt, wie man Differenzen bilden kann. Il a développé 5 thèses qui évoquent comment on peut mettre en évidence des différences. La première, l'image du tout culturel d'un lieu résulte d'un faisceau de causes. L'image est issue du lieu, des circonstances, des nécessités, des contraintes, des habitudes culturelles. Telles sont les causes de la production d'images. Hast du schon erklärt, diese These 1? Das ist die These 1. Okay. Juste un mot, j'ai traduit ça par écrit avant. Et là, je me raccroche très exactement à son texte, donc c'est éventuellement plus complet que ce qu'il énonce à l'instant. Also These 1 heißt, das Bild kann nicht beliebig produziert werden, sondern es muss aus den Ursachen kommen. Habe ich schon übersetzt. Gut. These 2 sagt, es geht nicht darum, anders zu sein als du, sondern wenn ich meine Eigenschaften stärke und du deine, dann entstehen Differenzen. Thèse 2, l'expression de singularité n'est pas destinée prioritairement à différencier un lieu d'un autre, mais plutôt à en révéler les caractéristiques. Il n'est pas question de donner arbitrairement de l'emphase à un caractère singulier, mais bien de renforcer le potentiel des caractères spécifiques propres au lieu. Und bei These 3 geht es um diese speziellen Eigenschaften des Ortes. Das kann das Klima sein, das kann Ressourcen sein, aber das können auch die kulturellen Fähigkeiten, das Können der Menschen sein in einer spezifischen Kultur.
Thèse 3, les différences se dégagent de l'ensemble des caractéristiques spécifiques d'un lieu et de la culture qui s'y rapporte. Cette recherche s'oriente sur un lieu, sur les sources évidentes ou cachées de sa culture. Und bei These 4 sage ich, damit Differenz überhaupt eine Wirkung hat, braucht es ein Quantum des Fassgleichen. Thèse 4, les différences d'un lieu à un autre ne deviennent effectives qu'à force de quasi-similitude. Il existe en somme un seuil critique de quasi-similitude qui leur permet d'exprimer finalement les différences. Und These 5 sagt, es geht eigentlich gar nicht um Differenzen, sondern es geht um Räume der Identität. Thèse 5, le projet qui s'interroge sur l'identité d'un lieu n'aura pas qu'une signification esthétique, il répondra à un besoin humain profond. Also Punkt 1, meine Haltung war das Kosmopolitische als Denkart, Punkt 2, Differenz als Arbeitsmethode und Punkt 3, die Zuwendung zum Lokalen in der Umsetzung. Lokal heißt nicht etwas Hinterwäldlerisches, Frühlerisches, sondern wenn ich lokal denke, dann ist es eine andere Intensität. Das ist in der Stadt genau gleich wie im Bergdorf. Es geht darum, die Nähe zu gewinnen zu diesen Dingen, Prozesse verstehen, Material spüren, die Eigenschaften des Materials. C'est une affirmation, une profession de foi pragmatique, à la manière du pragmatisme américain de John Dewey par exemple, que c'est dans l'implication et dans le développement des problèmes dans un lieu que se formule la solution et qu'évidemment ça ne le rend pas attaché dans une manière pittoresque à un lieu donné, mais que cette pratique peut s'exercer dans n'importe quel lieu, y compris en ville. Also die Nähe zu den Dingen und Prozesse verstehen, das ist bei jungen Leuten, das hat sich verändert vor 20 Jahren oder 15 Jahren. Wo ich zur ETH kam, das war ganz anders. Und heute ist das Interesse viel größer für diese Zusammenhänge. Ich habe hier einen wunderbaren Student von mir und der macht jetzt das Diplom bei mir. Ich freue mich, dass du da bist und du zeigst an, das Interesse ist vorhanden. Il affirme qu'il y a un intérêt très renouvelé pour ces mécanismes et salue un de ses étudiants qui est en train de faire son travail de master avec lui. Zu erlernen ist natürlich auch der Umgang mit dem. Im Frieden wurde mir oft gesagt, ja, du schränkst deine Freiheit ein. Ich habe nichts verstanden. Im Frieden wurde gesagt, wieso nimmst du nicht einfach das Material, wo auf dem Markt ist? Wieso diese Einschränkung? Das raubt dir doch die Freiheit. Avril, on lui aurait souvent fait le reproche, pourquoi est-ce que tu recours simplement pas à du matériel du marché? Ça restreint ta liberté. Und ich glaube, es ist nicht so. Ich gebe immer die gleiche Antwort. Die Welt im Frieden ist viel zu groß, um sie nur einigermaßen zu verstehen. Il répond par une boutade inverse. Le monde, la dimension guillemets, fractale du monde en Avril est tellement grande qu'il est très difficile même de la comprendre. Au fond, il traduit l'idée que la diversité et la richesse des moyens qui sont là est suffisante pour créer un espace nouveau. Also mit dieser Dreiteiligkeit mache ich noch keine Architektur, aber es ist für mich eine Art der Haltung. Ich finde Kriterien, um meine Ideen zu entwickeln. Il décrit avec ça non pas une recette pour faire l'architecture, ça ne suffit pas à faire de l'architecture, mais il détermine ou il décrit son point de vue pour développer des idées. Also ich stecke gerne den Perimeter klein ab und sage, ich nehme das Material nur innerhalb eines bestimmten Territoriums. C'est pour ça qu'il aime bien poser comme principe de base que il ne prélèvera son matériau de construction que dans un certain périmètre. So war es auch bei diesem kleinen Turm in Altdorf im Kanton Uri. C'est ce qui s'est passé pour cette tour dans le canton d'Uri à Altdorf. Bisschen romantisch, ja. L'image, Aber ich kann nichts dafür, es ist so halt.
C'est pas un artifice, l'image est romantique. Stämme aus Weißtanne, das hat es hier im Wald. Wir Des haben troncs de sapin blanc, einfach rondins. überlegt, wie kann man eine Konstruktion machen aus so einem Material. Sehr archaisch, einfach. Au fond, il répond au défi, qu'est-ce qu'on peut faire avec le matériel qu'on a là, le matériau qu'on a là. In der Mitte eine Treppe, Au milieu, l'escalier, Aussichtsbalkone nach allen 4 Seiten und ein Hut obendrauf. un chapeau posé dessus, Das waren die ersten Skizzen. premières esquisses. Und hier ein Weidengeflecht. Le- Weidenholz, wie sagt les man? paniers, enfin en osier, pardon. Ja, die Treppe. L'escalier. Okay, jetzt Kurs zur Lehre an der ETH. Also jetzt einfach noch ein paar Beispiele, die zeigen, wie ich gerne durch Lehre und durch Arbeit die Leute, andere Leute auch an diesen Dingen heranführen kann. À propos de son enseignement à l'EPFZ, dont au fond c'est créer un dialogue entre la science, l'économie, la politique, l'artisanat, l'architecture pour créer des lieux. Wir sagen einfach, im Orte schaffen, das ist unser mehrjähriges Projekt, wir sagen, der Raum muss überschaubar sein, damit der Mensch überhaupt fähig ist, eine Verantwortung zu übernehmen. L'espace doit être dimensionné d'une manière telle que l'humain puisse garder une vision d'ensemble. Wenn er nicht weiß, von wo das die Einflüsse kommen, wie soll er reagieren, wo soll er arbeiten, wie soll er Verantwortung übernehmen? Si l'espace est hors d'échelle et hors de proportion, l'usager ne peut pas s'y retrouver, s'y déterminer, il n'y trouve pas sa place. Wir versuchen den Studierenden nicht eine Art Stilrichtung zu vermitteln, sondern vor allem die Autonomie des Einzelnen zu verstärken oder zu stärken. L'objectif de l'enseignement n'est pas d'orienter stylistiquement les étudiants vers telle ou telle urticaire ou coqueluche stylistique, mais de leur procurer l'autonomie d'avoir une activité propre. Ich bin überzeugt, nur der autonome Mensch ist selbstbewusst, selbstkritisch und er verzichtet keinesfalls auf Solidarität. Il est convaincu que seul un être humain qui a une solide structure autonome est conscient, critique de ses propres limites et ne renonce en aucun cas à l'idée de solidarité. Ich habe in Graubünden einen Bildungsgang lanciert, einen Bildungslehrgang für Handwerker. Il a lancé par ailleurs dans les Grisons un cycle de formation pour former les travailleurs du Wir bâtiment. möchten das im 2017 starten. Es geht darum, die Wertschätzung des Handwerkers zu verbessern, zu verstärken. Il espère démarrer ce cycle de formation en 2017 et l'objectif est clairement d'augmenter la culture et de renforcer la culture propre de la main-d'œuvre qui travaille sur les chantiers. Handwerk heißt für mich die geduldige Art, etwas Wertvolles zu machen. La main-d'œuvre étant les gens, les personnes qui savent s'approprier la manière patiente et soigneuse de produire quelque chose de précieux. Es ist breit gelagert, es gibt vom Bier zum Beispiel das Handwerk der Freiheit oder es gibt das von Borges, das Handwerk des Dichters oder Sene sagt auch, der Arzt müsste eigentlich das Handwerk verstehen. Il cite Peter Bierig, que vous connaissez sous l'alias de Pascal Mercier, qui parle de main-d'œuvre, de handwerk, enfin d'artisanat et de liberté. Borges qui parle de l'artisanat de l'écrivain. Et finalement, il y avait encore un autre que j'ai perdu en route. Also Handwerk ist nicht etwas Altmodisches. Richard Sennett, il me le pardonnera jamais. Vielleicht als Beispiel diese Waldhütte. Wir konnten eine Waldhütte bauen für Leute, die sich mit dem Wald beschäftigen und auch für Schulklassen. Cette cabane, ce refuge de forestier a le double usage
d'être un abri pour des gens qui travaillent en forêt, donc pour des forestiers, et d'être un lieu d'accueil pour des classes ou pour des groupes. Und das Ziel dieses Hauses war eigentlich die Schärfung der Wahrnehmung, das Spüren, den Leib spüren, die Gefühle aktivieren. Le but de cette construction était au fond de stimuler l'étendue des perceptions sensorielles. Es ist hier in diesem Wald, ich konnte den Bauplatz aus verschiedenen Orten aussuchen. Es braucht kein Baugesuch für diese Funktion. Ich konnte den Ort wirklich nach meinem Gefühl aussuchen. Il a eu un privilège presque exorbitant de choisir l'emplacement où il allait édifier dans toutes les forêts communales, où il allait édifier le refuge. Das ist so der Raum, die Nebenräume, große Holzsäulen, nicht Stützen, Säulen. Des colonnes, pas simplement des piliers, un grand espace ouvert et les espaces annexes. Es hat so eine Form, das ist nicht beliebig. Hier hat es einen Ofen, der wird eingeheizt und die Wärme steigt. Und wenn es kalt ist im Raum und die Raumhöhe niedrig ist, dann habe ich sofort Wärme. Und dann, wenn es so warm wird, gehe ich nach vorne. La forme de cet espace n'étant rien capricieuse, elle correspond à la meilleure utilisation du poêle à accumulation qui permet, tant qu'il fait froid, de se tenir dans la partie où le plafond n'est pas haut, et si ça se réchauffe et qu'on a trop chaud, de se déplacer là où l'espace est plus vaste. Und die Idee war auch die, wir wollten den ganzen Stamm des Baumes, den ganzen Baum nutzen. Et une autre idée qui est derrière cette construction, c'est la volonté d'utiliser la totalité du matériau fourni par l'arbre, par la plante qu'on avait prélevée. Es gibt nämlich kein Teil des Baumes, den man nicht nutzen kann. Man muss einfach spezifisch dann einsetzen, wo die Eigenschaften so zum Ausdruck kommen. Il faut avoir présent à l'esprit qu'il n'y a aucune partie de la plante prélevée qu'on ne puisse pas utiliser. Il faut par contre soigneusement chercher à quelle partie on applique quel matériau tiré de la plante. Zum Beispiel der Mark. Der Mark ist das Innere des Baumes. C'est le madrier de cœur. Das haben wir bei diesen großen Säulen gelassen. Das reißt ein bisschen, aber das hat uns überhaupt nicht gestört. Donc les piles sont en madrier de cœur qui ont évidemment fendu, ce qui n'a aucune incidence statique. Die Riftbretter, das sind die Bretter zwischen Außen, Teil des Baumes und zwischen Mark. Die haben die geraden Jahrringe. Das sind natürlich die besten Bretter, die braucht man für Böden oder für Möbel. Les planches qui sont taillées dans le tronc autour du madrier, autour du cœur, qui sont la meilleure partie du bois, sont idéales pour faire les sols, par exemple. Und die Seitenbretter, die verziehen sich, da haben wir ein Geflecht dann entwickelt aus dem. Et les planches coupées à la périphérie, proche de l'aubier, sont prises plus minces et ont été tissées, en fait. Oui, tissées, entrelacées. Das ist die Sicht im Wald. Wir haben bewusst hier kein großes Fenster gebaut. Das fragen die Leute immer, warum kein Fenster? Ich habe gesagt, ich will den Blick hier fokussieren. Das ist wieder die Idee des Resonanzkörpers, ein Innen-Außen, ein Dialog zwischen Natur und Kultur, zwischen Raum und Natur. Alors il a essuyé l'objection de beaucoup d'observateurs, pourquoi tu n'as pas fait une grande fenêtre sur les autres faces? Et il explique à ce moment-là qu'il a fait ses ouvertures exprès du côté de la forêt, pour que, au fond, la forêt rentre dans la salle et non l'inverse. Und Wärme, diese Öfen haben so eine Wärmeübertragung durch Strahlung. Wenn man diese Wärme einmal gespürt hat, das ist großartig, da hat man das Gefühl, man könne die Wärme herumtragen, das habe so ein spezifisches Gewicht. Les poêles à accumulation chauffent par rayonnement et la perception de la chaleur obtenue par rayonnement est beaucoup mieux
procure une impression de confort très supérieure aux autres systèmes. Das war die erste Hütte, da haben wir das Modell bei uns vor dem Büro 1:1 aufgebaut. C'était le prototype d'un segment du premier projet qu'ils ont fait à l'échelle 1 devant le bureau. Seht ihr, das ist der Vorteil vom Berggebiet. In Genf wird es schwierig sein, 1:1 Ils aufzubauen. pensent qu'à Genève, on ne pourrait pas faire une maquette 1:1 de ce qu'on a l'intention. Also wir haben auch Vorteile. Ils pensent que la périphérie a des avantages, mais que vous en avez sans doute d'autres. Schnell zu ein anderes Projekt. Es geht um an meinem Lehrstuhl ein Forschungsprojekt über einen anderen Umgang mit Energie. Auch hier geht es wieder um etwas Widerstand zu leisten gegen Vernichtung von Vielfalten. Alors, il a un projet de recherche autour de la question de l'énergie. Et au fond, c'est un projet dans lequel il cherche à créer une résistance à la disparition de la diversité des savoirs. En fait, il fait le constat qu'il y a une quantité de savoirs anciens empiriques sur les comportements énergétiques des matériaux et des espaces qui sont en train de se perdre au profit de la quincaillerie Minergie, pour faire court. Wir möchten den Studierenden, aber auch den Architekten diese Kompetenz wieder zurückbringen. Wir arbeiten mit 12 physikalischen Phänomenen und sagen, wenn man die verstehen würde, wie Wärme steigt, wie man einen Raum entlüften kann oder was für Masse für eine Rolle spielen kann im Raum, dann könnte es sein, dass man ganz anders entwirft. Alors, l'objectif, c'est se réapproprier des principes physiques propres au bâtiment et de les réinjecter dans l'idée de projet. Par exemple, l'idée que la masse stocke de l'énergie, que de l'air immobile procure une lame d'air isolante, les courants de convection, etc. Pour, au fond, utiliser la physique du bâtiment pour régler sa thermodynamique. Ja. Wir sind überzeugt, dass andere Raumqualitäten entstehen können. Ich will doch nicht in einem Solarhaus bauen, ich will nicht in einem Energiehaus bauen, ich will in einem guten Haus bauen. Und dass jedes Haus mehr Energie produzieren soll, als was es braucht, ein absoluter Blödsinn. Alors, il veut simplement habiter une bonne maison confortable. Il s'en fiche d'habiter une maison solaire. Il n'est pas candidat d'habiter une maison Minergie. Et il affirme que exiger d'une construction qu'elle produise plus d'énergie qu'elle n'en consomme est une pure sottise. En fait, c'est une chimère de nature, au fond, idéologique. Also es ist keine Kritik an der Technik. Technik ist etwas Großartiges. Aber wir möchten mit unserer Arbeit wirklich den Mensch wieder sein Gefühl aktivieren. Cette option n'est pas hostile par principe à la technique. La technique produit des merveilles, des choses indispensables, utiles, mais il s'agit de remettre le bon sens humain et la perception humaine au milieu du dispositif. Das sind diese 12 Elemente, diese 12 Phänomene und dann gibt es dann Beispiele dazu. Wir werden jetzt Ende Monat wird das Werk fertig, wird gebunden und verkauft. Das ist ein Impulsgeber, mit dem kann man nicht entwerfen, aber es ist eine Aktivierung von Ideen. Ils ont développé des modèles, des références pour les 12 phénomènes physiques qu'ils ont analysés. Ils publient un livre qui est à vendre à partir de la fin de ce mois. Etwas anderes, das mich sehr groß interessiert, ist die Beziehung zwischen Natur und Kultur. Ich möchte wieder diese Direktheit zurückgewinnen. Heute reden wir abstrakt von Natur und wissen nicht, was wir meinen. Früher haben wir von Kartoffelnacker geredet, von Wiesen, von Lawinenhänge. Diese Direktheit würde ich gerne wieder zurückgewinnen. Il aimerait retrouver une immédiateté du rapport de l'homme à la nature. Il commence par citer Philippe Dessola, qui est un anthropologue français, qui dit «
le concept de nature est une invention de l'Occident. Il aimerait qu'au lieu du concept de nature, on ait un pré où le bétail peut paître, un champ de pommes de terre qui précisément produit des pommes de terre ou une pente exposée aux avalanches qui présente un risque. Das hat natürlich auch etwas wieder mit meinen Erfahrungen zu tun. Für uns war die Natur nie idyllisch, sie war nicht romantisch, sie war weder böse noch schlecht, sie war einfach so, wie sie war. Pour nous, quand il était enfant, nous avons vécu la nature telle qu'elle était. Elle n'était ni idyllique, ni romantique, ni bonne, ni méchante. Elle était simplement telle qu'elle était. Und wir haben jetzt neue Errungenschaften gemacht, also diese absolute Trennung vom Descartes zwischen Natur und Kultur, das können wir gut aufheben. Il lui semble relativement normal et facile de surmonter cette césure intervenue depuis Descartes entre la nature et la culture. Das ist die Greine, das ist eine der schönsten Landschaften der Schweiz, das ist oberhalb von Frieden, eine Hochebene. C'est la vallée, une auge glaciaire en amont de Vrien. Hier haben wir eine SEC-Hütte, eine Alpinhütte gebaut. Une cabane du Club Alpin Suisse. Eine Erweiterung von einer bestehenden Hütte. Un agrandissement. Und wir wollten nicht Material rauffliegen, obwohl das wäre billiger gewesen, aber kulturell schwierig. Wir haben Steine gesammelt in dieser kleinen Ebene. Hier hat es ja nur Wasser, Steine und Horizont. Ils se sont abstenus d'héliporter des matériaux sophistiqués et ils se sont contentés de collecter les matériaux du lieu pour bâtir la chose. Das ist der alte Teil. La partie ancienne. Neu zum Teil. La partie nouvelle. Okay, jetzt noch das letzte, ein Turm, ein Aussichtsturm konnten wir planen in einem Tierpark. Une tour de visite dans un jardin animalier. Es ist natürlich schwierig so für mich, dieser Tierpark. Das ist ein bisschen außerhalb der Direktheit. C'est aussi difficile que pour moi la traduction, le parc animalier. Das war so die erste Skizze am Ort, wo wir dort waren. Sie wollten einen Turm von 30 Meter Höhe und wir haben gesagt, wir möchten einen Turm bauen für Tiere und Menschen zugleich. Innen für Menschen aus und für Tiere. Le client voulait un tour de 30 mètres de haut et l'architecte a répondu oui, nous on va vous faire une tour, mais pour les animaux et pour les hommes. So ist es dann entstanden, die ersten Modelle, die ersten Versuche, inspiriert von vielleicht Alberto irgendwo, von diesem schönen Kleid. Man muss Dinge anschauen, man muss auch Bilder anschauen auf der ganzen Welt, aber man darf sie nicht kopieren. Man muss sie verstehen und ich glaube, wenn man sie versteht, ist man gar nicht fähig, sie zu kopieren. Il collecte un certain nombre d'images qui thématiquement sont en relation avec son besoin de formuler un projet. Ici, la figure de Giacometti, de cette tête hors de son équilibre, et il faut interpréter et ressentir les images, ça nous mettrait à l'abri de la tentation de les copier. Das sind die Grundrisse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Les plans à tous les étages. Hier sieht man den Schnitt, 2 Beine. Vous avez la coupe. Man kann da raufgehen oder da wieder zurück oder machen, was man will. Es ist Teil des Wegnetzes. Et la tour, pour finir, on peut y entrer d'un côté et ressortir de l'autre, ce qui permet de l'inscrire simplement dans le réseau des circulations du parc. So sieht es aus, je nach Situation, wo man steht, ist es anders. Also wir wollten diese Beweglichkeit, es soll so irgendwie unterwegs sein. Le profil changeant selon les angles d'observation est exactement l'effet qui était recherché. Immer ein bisschen ein Spektakel von Licht, von Schatten und intensivem Licht, Aussichten und geschlossene Teile. À l'intérieur, un jeu
de lumière assez forte, de vue, d'ombre. Das würde ich jetzt nicht vermuten, wenn ich das anschaue, dann glaube ich, das ist geschlossen, das hat ja gar kein Licht und wenn ich drinnen bin, ist es eine Lichtflut. Avec la caractéristique paradoxale, c'est que le regardant de l'extérieur, on ne se douterait jamais de l'effet lumineux de l'intérieur. So Voilà, sieht es ça aus. ensemble. Ja, nun wirklich das Letzte, eine andere ein neues Wohnquartier in den Bergen, ein dichtes Wohnquartier und dichtes Bauen. Wir können auch nicht mehr die Einfamilienhäuser einfach auf der Parzelle setzen. Auch in den Bergen müssen wir sparsamer mit dem Boden umgehen. Le problème, c'est l'économie du sol. Le programme comprend 21 logements dans un village de montagne. Und mich stört es immer, wenn ich Grundrisse anschaue, fehlende Typologien, dann habe ich das Gefühl, es ist charakterlos. Il y a un problème avec les typologies déficientes qui n'auraient pas de caractère. Und hier haben wir, das sind immer 3 Häuser, 4 Geschosse aneinander. Die Küche ist das Zentrum dieses Entwurfs. 3 maisons, j'ai pas compris combien d'étages, mais le centre de chaque étage, c'est la cuisine. Das Gelbe, das nennen wir zweckfreie Räume, zweckfrei. En jaune, ce sont des espaces auxquels ne sont attribuées aucune fonction spécifique. Das sind kalte Räume, die sind nicht beheizt. Ils ne sont pas chauffés, ils servent d'espace de transition. Ich kann da der Sonne folgen. Am Morgen bin ich da oben, weil die Sonne hier in Osten aufgeht und am Abend gehe ich da zurück. Je peux les Im parcourir en Süden. fonction de la course du soleil et être le matin et le soir toujours au soleil en exploitant l'orientation variable de ces espaces. Ich mag einfach Häuser, mit denen man leben kann, wo man die Stimmung verändern kann. Wenn ich etwas verändere, dann verändert sich die Stimmung und das Haus ist immer anders. Wie Lampedusa mal gesagt hat, er hat gesagt, ein Haus, in dem ich alle Räume kenne, ist nicht wert zum bewohnt werden. Finde ich großartig. Il cherche à créer des maisons qui procurent une vie, qui changent selon les heures de la journée. Et cite Giuseppe de Lampedusa qui fait dire dans le Guépard au neveu du prince Salima qu'un palais ne mérite d'être appelé un palais que quand on ne peut plus compter ses pièces. Also die Idee war eigentlich, Häuser zu bauen, Mehrfamilienhäuser, in denen man das Gefühl hat, man sei in einem Einfamilienhaus. L'idée, c'est de construire des maisons de plusieurs logements dans lesquels logements chaque usager se sent habité en fait dans une maison individuelle. Das ist im Moment noch eine Idee, noch gar kein Entwurf. Pour le moment, c'est seulement une idée, c'est même pas encore un projet. Aber ja, mit dem kann man Menschen verführen und als Architekt ist man immer auch ein Stück weit ein Verführer. J'ai rien compris. Als architecte. Ein Verführer. L'architecte est évidemment aussi la personne qui soumet à la tentation et qui détourne. Ich habe für den Fernsehdirektor des Schweizer Fernsehens ein Haus gebaut und seine Frau wollte 20 Quadrat Schlafzimmer. Wir haben 8 Quadrat gebaut und sie ist glücklich geworden. Pour Das le meine ich directeur de la Verführung. radio, il a construit une maison. L'épouse du maître de l'ouvrage voulait une chambre à coucher de 20 mètres carrés. Il lui a fait 8 mètres carrés et il paraît qu'elle est contente. Das sind wieder Chilides-Skulpturen. So könnte ich diesen Körper vorstellen, dass er außen einfach warm ist. Die Außenhülle ist warm, er ist dicht. Das könnte steinig sein und der Rest kann irgendwie sehr entmaterialisiert sein oder Holz. Il revient à la citation de l'objet sculpté pour l'aider à concevoir, et en même temps que l'objet sculpté procure les formes, il procure une identité tactile, la différence entre ce qui est chaud, ce qui est froid.
Und das wäre auch der einzige Raum, wo die Technik drinnen ist. Nur hier gibt es installierte Technik. La cuisine sera aussi le seul espace de la maison où il y a de la technique installée. Vielleicht ist der Herr da drinnen kochen, das ist natürlich ein Mythos. Wie hat Vitruv einmal gesagt, um die Feuerstelle herum ist eigentlich Gemeinschaft entstanden. Voilà, c'est l'idée vitruvienne du foyer. Peut-être ce n'est qu'un mythe, mais pour Vitruve, c'est quand même le lieu où l'agrégation sociale se produit. So, das wollte ich euch sagen. Ich wollte etwas berichten. Ich hoffe, ich habe nichts behauptet. Ich behaupte nicht zu wissen, was richtig und falsch sei. Ich glaube, wenn man etwas behauptet, dann hat man schon verloren. Il souhaite n'avoir pas fait des affirmations péremptoires. Celui qui affirme de manière péremptoire aurait, selon lui, déjà perdu. Ich glaube einfach an das Gemeinsame nach wie vor. Vielleicht bin ich gutgläubig. Ich glaube an Ideen, die gemeinsam entwickelt werden. Il croit aux idées qui peuvent être de bonne foi développées collectivement. Und ich glaube, als Architekten müssen wir jetzt in dieser nachästhetischen Zeit kommen. Also das heißt, wenn wir schaffen, dieses Schisma zwischen von Kunst und Alltag hin zu überwinden, dann entstehen wieder interessante Bilder. Il affirme que comme architecte, nous devons maintenant progresser vers une période qu'il nomme post-esthétique. Ich will mit meiner Arbeit nicht Widerstand leisten gegen die Welt, wie sie funktioniert, aber ich glaube, wir können schon das Ganze ein bisschen steuern. Also ich möchte vor allem mit diesen Arbeiten den Mensch beim Mensch seine Gefühle aktivieren, dass wir nicht nur intellektuell unterwegs sind. L'objectif de l'architecte n'étant pas de livrer un combat de résistance, mais de permettre aux humains de se réapproprier un peu, au moins tendanciellement, leur environnement. Und in der Arbeit geht es jeden Tag um die Gewinnung von einer weiteren Stufe von Erfahrung. Et le travail consiste simplement à conquérir une étape de plus, à élaborer une étape de plus de son expérience. Das sind meine Lieblingstiere, Kühe. Vaches, ses animaux préférés. Kühe haben die schönsten Augen, es gibt fast kein anderes Lebewesen für mich, der so schöne Augen hat wie Kühe. Il n'y a aucun être vivant qui ait des yeux aussi beaux que les vaches. Je suis complètement d'accord. In Mailand habe ich einmal gesagt zu den Italienern, Kühe haben fast schönere Augen als Frauen. Das ist bei den Italienern überhaupt nicht gut angekommen. Je refuse de traduire. Aber Umberto Eco hat auch einmal gesagt, Kuh ist immer ganz Kuh. Eine Kuh will einfach nichts anderes sein als eine Kuh. La présence de la vache est extraordinaire. Il a essayé de dire à un public italien que les yeux des vaches étaient plus beaux que les yeux des femmes. Et il cite Umberto Eco qui a constaté qu'une vache est toujours entièrement une vache. Und jetzt noch als Schluss das Bild von Alberto Giacometti, ein Wahnsinnsbündner. Gibt es nur eine kleine Anzahl von solchen Leuten. Ich finde, das ist für mich die interessanteste Skulptur, die herausgebracht hat. Un hommage à un autre citoyen des Grisons, Alberto Giacometti. Cette figure qu'il considère comme une des figures les plus abouties de ce sculpteur. Bei ihm wisst ihr doch, die Figuren starren einem an. Man weiß nicht so recht, was ist Subjekt, Objekt, es gleicht sich aus. Also ich finde das exemplarisch, wenn Architektur das kann, dann ist es wunderbar. Il affirme qu'on cherche bien sûr à contempler les figures jusqu'à ce qu'on arrive au moment
où ce sont les figures qui nous contemplent et où se dissout en quelque sorte la dichotomie entre objet et sujet. Il cite Alberto Giacometti qui dit « Je me suis vu sur la rue et j'étais moi-même le chien ». Et au fond, il considère qu'il est assez proche, avec un certain scepticisme, de cette démarche. Ich und der Hund haben übrigens den gleichen Jahrgang. Wir sind im gleichen Le Jahr chien et lui geboren. sont de la même année. Habe ich Freude. Il est très content. Wahnsinnig. Alberto hat anscheinend gesagt, wo er diese Skulptur entwickelt hat, ich sah mich auf der Straße, ich war der Hund. J'étais le chien, je vous l'ai dit. Und jedes Mal hat er anscheinend gesagt, wo er seine Objekte zerstört hat, jetzt bin ich ganz nahe dran. Et chaque fois que Giacometti détruisait les objets qu'il venait de créer, il commentait en disant « j'y étais presque ». Also wenn wir diese Haltung, dieses Gefühl haben bei unseren Arbeiten, wenn ich sagen kann jedes Mal, jetzt habe ich das Gefühl, jetzt bin ich ganz nahe dran, dann ist es wunderbar. Es bleibt eine Illusion, wenn man natürlich immer unterwegs ist und das Beste sucht, dann wird man es nie erreichen. Aber ich kann gut damit leben. Il se reconnaît fortement dans cette expression « cette fois, je crois que j'y suis presque » et il pense qu'il ne faut pas se faire d'illusions, mais que c'est quand même là-dedans, dans cette posture qui se sent confortable. So, un grazie a voi, questa è una bella sera, che piacere, buonanotte insieme. C'est gentil d'être venu.